Cześć, Maneczko z tej strony MD i w dzisiejszym odcineczku, albo shortciku, będzie coś na temat znowu upgrade'u mojego komputera po X czasie. Dzisiejszym naszym gościem prywatnym jest, już wam pokażę. O, mamy tu RTX 3080 Ti od firmy Zotac. Jak się ona będzie sprawować w testach, to zaraz wam wszystko pokażę. A zaraz pokażę, jak ona wygląda. I tutaj zaraz zobaczymy. No. Dobra, tu mamy pudełko. Już tu mamy kolejne. Tutaj mamy takie drobne instrukcje i takie tam faktury. To ja tam nie chcę pokazywać, bo się załamałem, ile kosztowało. Tutaj takie oryginalne papierki od Zotaca, ale to nieważne. Jest montaż. Tak. I tu, surprise, mamy tu trytytki, które są niezbędne, nie wiem to po co. I tutaj jest cały pokaz sprzętu. I ciągamy wariata. O, i mamy kartę Zotaca. Jak to wygląda ciekawie z tej perspektywy. Karta jest jeszcze na gwarancji. I prawdopodobnie jest po wymianie pasty termoprzewodzącej i tych do Perei. No widać na termopad nowy. To tak się prezentuje. No i to tak się prezentuje ten RTX z tej perspektywy. Trochę tam miejsca już niewiele brakowało, ale dobrze jest, podpórka ustawiona i elegancko to wygląda. Takiego potwora to dobry sprzęt.